Ci. Ba ɗum wona. C'est bon. Eh. Ko aduna ko. Andi aduna ko wonɓe. Ko ndiyam. Non, non, ko hini gore janngo fottunoo ɗo. Mi hamalaa. Andi on kadi ko minen janngo ɗo. Ɗon mi fuu. Expliquer lan piiji, yewti lan haalaaji. Tawata, hay sike no mi miijori wo ko non mettirta lan. Miɗo jiɗi ko fii honɗun yimɓe ɓen, a yi'ay an ɗimmo ma. C'est-à-dire, a miijantaako mo ko moƴƴi. Ɗimmo ma, a waɗantaa mo ko moƴƴi. Parce que yewtere ko mi yewta kon, si tawii ko non woniri, haray yo Alla wallu jamaa on de. Ɗum e yewtere. Non, genre, ɗa waawi wondude e goɗɗo. Wano enen ɗoo ni no wondirɗen ni ka nder suudu ɗoo. Mais hara a yiɗaa lan, a yiɗaa, a yiɗanaa lan kadi. Tu comprends? Anndi si tawii ko wano non woniri, haray no hawni, no hulɓinii. So ko ɗin piiji ko waɗa. Parce que hannde, hannde, ko mo maa ɓuri maa bonande. Mo maa on, ko on bonande. E kadi, nde haaju goɗɗo no bona wo kanko tigi hara no tawa. Tu comprends? Parce que kon ko woni yewtude min kadi non, mi anndinte. Mi wattani yiila, mi wattana yiila. E honɗun ni? Non, no wondirɗen non. E piiji ko woni feƴƴude kon, e piiji ko waɗi kon, on tigi jooɗoo ndaara, annda réellement ko honno piiji goo waawirta wonirde. Ɓe ɓen fof wattana yiila na. Parce que ɓe jatu, c'est vrai, o fellaama. Mais ko ko mi woni miijaade, ko ko mi woni faamude, mi yewte, mi nana, mi faama. Si tawii ko non. Wata, sifano lan seeɗa nan. Ko ɗin mi won ma sifanaade ni. Parce que Ijjatu lan anndi naa ni tun o felli lan. Tu comprends? No woodi ko woni ɓaawo. Donc, e kadi yewtuɗo lan o, mi hewtaaki mo haa ton. Parce que c'est une personne très respectable, elle est respectueuse. E kadi, mi waataama. En tout cas, quand on est respectable, hara fow, tu es respecté de par le monde. Ah, c'est bien. Mais sa miijitike an Jalika, a tawa à chaque fois, min mi wowla. E kadi hari mi, j'avais prévu cela. Mais bon, e min ɗum alnaaki. Ka non no wuli ne? Si no wuli, ɗum alaa. Après min tigi nan, mi wisaade ka nder douche ɗo ina. Joni. Ene are men yurtoto woni. Hey, jummiraawo. Hey! Ko ɗum waɗi? Ko an on bo? O anndaala, ɗo ɓe ɗum bonga. Aha. O mañala on baɗe ka. Ah. Ko non non bo saare ɗon. On anndaala. On non non luɓude. Ah? Menen si men fii ma ɗum ɗo ɓe wata wonde. On faami? Accee wulugol. On wulay ɗo woni. So wuli lan ko no gollirɗen. Negol. Na ɗum ko ma luɓude ɗa. Ko non non luɓude. On annda menen si men sunna ɗum ɗo ɓe wata wonude e goɗɗo. On anndi ka. A wone kuul. On faami, kono non, mi nela guy. Ko no waɗi? Mi nela fii jiwun kun to, fii si kun cippike. Men itta kun to. O waɗi ko kaani, o waɗi ko kaani. Non, menen kadi wonaa menen. Yaadi. Abbe, abbe mi expliquana on ka, on hawjay on. Menen ka naa menen. Ko men soɗon balje ɗen ko baal fo. Ko fo baal men soodi, ko sabande ma ɗum waɗi haa ɓe réussisa ko halduɗen kon. Kono non e ngal ɗo, e ngal ɗo on, Ko mi wonno yaade soodoygo ballon e ngal ɗo on. Si mi fettinanii mo, o muncitoto woni. On faami ka? O muncitoto woni. O muncito ne? O muncito fes. Soppa daasa mi watta mo. On faami ka? Awa jooni non ko honno fii mbuɗɗi? Ɓay ndaa ko sadaka waɗɗon, ko sadaka non. Ɗum non ko sadaka waɗɗon de, annditen no ko sadaka waɗɗon. Jooni non min ndaaray. Accee mi ogol haalon. Be tun. Haalee mi nana. Mi anndi ko habbo tun, a anndi jooni non mbuuɗi ɗi fayda ko mi ɓuri, ko mi jonni on ko fof ɓuri ɗuuɗde. Jooni mi jonnete e 500 000. Ɓe aro no ɗuma no raw maw. On ɗum 500 000. Ɗon si tawi menen ko sadaka men wonno. 500 000. Mi anndi no ɗum ɗa ko waɗon ko, ko sadaka non. Ko sadaka non de 500 000 menen mi waɗa ko. Accee ba fi Allah, haalne lan ko mi nanta. Haalee ko mi nanta. Haalee ko mi nanta. Haalee ko mi nanta mi yaha. Ha. Ko jelu no faa ɗum mi ɓeydu ɗon. Ko jelu? No, jooni mi ɓeyday ka ɗo 500 000 fii yo wonu 1 million. Wonu 500 000? Ah, accee fi Allah, ɓay. Alay woni 1 million. Hannde o heɓi, no, o heɓi chance ko billahi. O heɓi chance. Na ɗo hannde ko ɗon tufayno mi yaha, billahi. Eh, baba. Ko ɗum. 500 000. O woni 1 million non, non. 1 million, honno waɗa men gollande? Yes, men soodi ɗo kilooji bab 500 000. Ɗum ɗa ko heddi ko, honno waɗa men ɗum manare? Accee ba fi Allah ɓe ɗon mbuɗɗi. So nangi ɗe kine mon ne, Allah walli on goy hannde mi adda Allah bi billahi. On ɗo ala nangande laɓi. Ha? Fi Allah haale ko mi nanta goy. Allah walli on goy hannde. On faami ka? Mi faami jooni. A haale ko mi nanta kon mi yaha. Jooni mi nodday maître ma, mi haalana mo ko jelu. Fi Allah. Yewten ɗo, ko ɗo on ɗo yewtude. Yewte ɗo, yewte ɗo mi nana. Yewte mi nana mi yaha. Wona onon tun koye menen men jogi ko men gollana. Acci mi waɗa 2 millions o. Fi Allah. Ɓeyde mbuɗɗi. Ay, waɗu 2 millions, fi Allah. Mi yaha négociation goy, ɓeyde mbuɗɗi. Mi anndi ma, mi jonni o mbuuɗi boy, ɗum ɗo fof perdi. Ɗum non ko sadaka waɗɗon. Ɗum non ko sadaka waɗɗon. Ɓay mi haalni on. Ko mi yehi ɗon soodugol ko faux bal men hendi. Ko sadaka waɗɗon de. Non, min mi anndaa ɗum ɗon. Awa, mi haalni on non, ɗum non ko sadaka waɗɗon. Ɓay tun ɗum ɗon woopi, hannde kadi si mo cippaade, o cippata ɗum men joɗɗinana mo. O muncitoto woni. Men haalni on, so on ɓeydan non mbuuɗi, men watta ɗum ɗon. Ɗon anndi. E 2 millions moƴƴay, baaba, accu, fi Allah, fi Allah. Ɓeyde mbuuɗi. Fi Allah. So ɗum wonaaki, mi yaha go mi haalna police on. Ha? Police on. Woynaaɓe on ɗo. Honno mi nata ɓe? Min ga, hee, accee fi Allah nan, on anndi min lan feeti taw. No gasi jooni, adde on 2 millions ɗo mi gollana on. On faami, ɗon non goy ko min e oya on golde goy. On faami, menen ɗon non, ko fella muncita. Felle oti oti muncitoto woni. Mi anno won ton dogan ka. Baba, fi ma, mi woni. Eh, on holliran min? Yo, on holliran. Aw ɓade ga yewten. Jooni non, ko no 2 millions, ɗum ɗo mi accii ɗon jooni. On njaaraama. On njaaraama. Afa? Seeɗa. Goreejo Dumbuya an. Huunde an non alaa ɗum ka. Saka mon ɗo mbiyan. Ko jooni mbaadi na yaltude ko naffo mi ɓanna jullere joɗɗe. O kola lan ɗon ndiyam mi yara nan. Ah, chérie, jooɗo non. Sinon, ça va, là, on va. Ɗum woodi am. Mali ka question waddani fii ma. Pourtant le ko menen janngi. Ko menen waddi lycée. Ko e mi anndude. Eɓe 11e ma. Anndi ko anndugol mo ɗo ɓay, parce que mbi'uɓe hannde ɓe mbi'i walaaki de. T'inquiète, ko menen waɗi lycée. Ok. Mi welduno moƴƴa no moodi maa ko sonndinoo lan ko. Si naa no sabu tun, mi yottotono fof ko e ma. Ay, sa waɗaali. Oui, allô, bébé. Bana ko suudu mi yaali to. Non, mi yetti ɗo, ko goɗɗo ari ɗo wi'eteeɗo Lamarana. Ha, o ko amiijo. Ok. Awa, awa, awa. T'inquiète. Awa. Min e makko minen wondi ni. Awa, en so wuri ɗo. Merci. Moodi an ɗo mi noddi parce que mi wolaaki de juɓɓen. Mi anndi hullindira e saha ulaani, inchallah. Ko non janngidi ne? Menen. Ok. Wannal ma fiya. Hari de mi waddana les, mi waddani peut-être. Ɗum gasa mi yejjiti. Kono no yerde ka? Ah, ça va, ça va. Ɓitti ka, sikki ɗa waɗi moto. Eh, na waɗi moto ena. Donc moto. Na waɗi moto, dan ko to masala ɓay. Kono fii o ka miñan ma jeto. Honno? Ka miñan ma o jeto. Moy jam? O fellaama ɗo, moy jam, o fellaama ɗo. On waɗaali enquête, annduɗon ɗum bandiiru felli ɗum o. Anndi ɓay naa mi sooriijo, min naa golle am non. Parce que a tawaala na wattitini, donc naa golle am. Naa sooriijo, mais ko miñan ma. Ka, ko onon fow wonduno. Na anndi ko miñan am. A faami? Kono haalde ɗo fii moodi am. Moodi am waɗi enquête an o fanke o ɓuttiri ni, donc min ka c'est pas la peine. Annda wonde ɗo fii moodi am. Moodi am waɗi enquête an o wattiri ni. Min kadi ko fiyonnu mi naatanta ɗin piiji. Moodi an ko fanki ɗo, min kam mi fankay ɗo. On doit kale fankeede ni. Parce que oya ko no wondunoo ga. O fellaama ɗo, on deƴƴiri ni, on anndaali ko mo felli mo. Ayi, ɗum ɗon miɗon doit waɗde enquête. A nani hani ko min no maa ko min ni ɗum naa golle an no ko golle soori naa golle maa no meɗa waawi yaade, ɗon waawi yaade plaignant fii mum. Ko police, ɓen ɗon no waawi waɗde enquête on fii mum. Hara on jooɗoraaki. Abi, ça va? Oui, ça va. Non, je pense pas. Min numa naa golle an no ko golle soori non. Donc moodi an waɗi ɗen golle makko ɗo hango. Moodi an acci haalugo fii no ko fiyonnu mi naatanta ɗin piiji non. Ko miñan an ko Muusa lan ma chérie ko to Muusa fii Allah. Muusa lan de. Parce que min ɗum ɗon tuusay lan. Wonduno ɗum non ɗo ka nder suudu ɗo, ɗum ɗon heɓa mo ɗo fankiro ni min muusay lan. Si mi faami an e miñan an ɗo jeyi. Bien sûr, mi lan anndunoo mo. Min jeedaa, mais mi lan anndunoo mo quoi. Parce que bandiiɓe no jindude ka quartier ɗo, ɗum lan système. Happy, yabbi mi lanndo ma. Ka copine moodi an, ka wonndo. Parce que a gayni lan mettutude ko jooɗiɗaa. Min kelotaako moodi ma. Min e on, si lan faanno mo kelaade. Ko dès le début, ko min janngideno kon. Donc ko iwanɗaa ko mon arɗaa an ko an ko mi jompaa ɗon. Ko yennugol lan. Min na min mi artaa ɗo. Mi faala anndugol si ko yennugol lan faala o. Madame, min mi araa ɗo fii son. A faami? Min ko fii yen yewtu. Non, ɗum ɗon na haala ma. Na son ko addi lan. Donc na haala ma non, a faami? Parce que na ko famille jeyaɗaa, na ko famille amen jeyaɗaa, jeyaɗaa ay moodi an. A faami? En e moodi an ko on. Mais min e moodi ma, liye won ɗon kelondiri, sey ɗon kelondiri. A faami? Parce que ko non iwata ko mum ara sonja goɗɗo ko dewgal mum, a faami? Min ni. Ko de, si ɗa waawi naɓa artira, si ɗa waawi naɓa artira. Min on a sele. Daraali min na son ko addi lan. Na son ko addu ma ko fiyonnu addu ma ɗo. Si ɗa kelondira e moodi an haalana lan fi, ɓen na ko fiyonnu ni. He woɓɓe no waawi naafigiyaagal. Ko ñaaña ko jooma galle ko fiyonnu ñaañanto locataire. He! Haa fii gerte ɗon fuɗɗike ranngaani. Ayyo, gerte an. Mi daara no mi noddira ni. Kati, a retardé quoi, a retardé vrai, a retardé non, a retardé vrai, billah, wallahi, tallahi. Non, non, muñño, anndi. Man petit, man petit. Fen ko mi yehi toon. E tun tan maƴƴini ɓe goy taw, ɓe huli few. A faami, kamɓe wo. Ɓe yanano ka, parce que ɗa anndi yimmiraaɓe ɓen, ɓe boni fara. Ɗum de ɓe yanano. Ɓe yanano. Hulɓini ɓe ɓen 500, min woni 500 000. Maƴƴini ɓe kadi, ɓe ɓeydi 1 million. Min yaadi. A yaltinaali flangue yeeso maɓɓe ka? Ah, fus mi yaltinaali de ɗum ɗo. Jooni fof ko joni ɓe jonni ma? Ko 2 millions ɓe jolla, mi waɗɗiti noon de. Ah, petit. Eyi, mi wonaa mi ko jogo. Petit la, sa mi mi jonnete mission ji ɗi. A faami, vrai agal ma ngal hannde artino lan, est-ce que a faami? Jooni anndi kon mi faala. Ko ni non duwata soodi picci. Ɗum duwa waɗude. Ka anndi ma ɗum duwa takkugol ɗo Mammed ka. Ah, Mammed, ouais. Donc, ɗum duwa tippingol deux bouteilles Jack. Est-ce que a faami? Ha kilo babji ɗin, ma ɗiya lutta to. Yummiraa nden adday ɗum non, nde wila nde adday kadi 7 kilos. A faami ka? Awa, c'est bon. Donc, Mamme on ɗon, si en yehi yiide makko téléphone jo yeyata, o waɗay, mi anndaa on duwa ko ka boutique makko, tappen boutique ko, a faami? Ko wonɗen ɗo, ɗum duwa gollitirde iPhone. Ah, nde. A faami ko mi alan maa ko? Itten affaire o. Après, ndaaren no tippiniren koleeji goo. Hande non won mila faala pasis andi ko on kun ɗo ɓe ndo aɓɓude hande goo. Ay ka. Feti an kadi a foofi trop. Tuma yarɗa ko won seeɓaano gol. C'est bon, jooni e waɗa retrait. Petit yaltinde fop. Ah. Gasi ami jolla yaade. A faami? Mi waɗa mission on quoi. Petit, jama wingi. Jama wingi, petit e. En huɓɓinay, en huɓɓinay ɗo, petit. Ɓe wowlay fii men hay si fureeji men ɗin waalike. An gakkunaama tata. C'est bon, bon. Courage wattini ɓe, a wayi mayo ni. Tawi ɓeyngu ma no siivi. Mais an a anndaa. Ok. Ɓeyngu ma yehi haalni biro mum wo an. Allô? Oui, Fanta, na lato? Jeje. Marche be seeɗa. Ala sunjaare to. Ɗum ɗon a selay ɗum ɗo. Na ɗum naɓu ma. Ka naareeɓe piyata ɗumaaɓe. Laisse tomber ça. Ça, enen en natta e ɗum tigi. Dis-moi, Hijjatu. Jakana mo. Hono mi anndi ko naɓi o. Habi, a faala innude an a faala yo kanko yo ar. An après aroya. Non, problème alaa. Jooni mi ndaara, mi nodda e Aliou. O ko agence de voyage ɗa, mi ndaara. Fii réservation ko habillé. Gooto. Ah non, si tu veux. Voilà, prends tout ton temps, hein, parce que min, piiji goo no ton, mi waawataa ma expliquer, tu comprends? Mais tu es libre, ɓay na golle goo waɗɗa, tu peux rester là-bas, juste, voilà. Non, ay ka, ko mi haala ma kon, donc, reste tranquille et puis voilà. D'accord. Allez, awa. Sa, so yiidi jooni, ina wala ni ɗon. Tawi mo non mi noddii ma de. Ina mo mi windane. Mi ɗandi jat no fiddi, trop men. So rumani ke ko innugol noddanan mo men yiwrondiran mi yiwru ayri nande ja, ja mi waɗi donc. J'aime pas ça. Awa, allez, portez-vous bien. Ciao. Awa yo Marocain. Ti, ti, ti. Awa ɗum ɗo ɗum weli. Nala, min ɓe telan jombi. An mi wowli haa mi ronki. Min mi yewtino ma, sa jaɓuno min ni. Fiancé. Ala. Gaza. Gaza. Andi on ɗo daro, mo woni calme, a irtamo bruit. E kadi, tout ce qu'il dit, c'est bien réfléchi. Min na yiɗi so wonde. Kono annde goɗɗo, to wonan, to woni tun huunde, ronka anndugol neɗɗo on ko hombo, ukkoɗaa tun quoi. Faut que mi vérifier ɗum ɗon to moƴƴa ɓe an tigi riyande min de. Min goonga no wele. Min faalaaɗo ma on a yiyay ɗum. Jombo ma on a yiyay ɗum. Hara na hay midi 14 heures. Ɗum fof ɗen anndi. A waawi lan innude ɗo, a anndaa est-ce que jikku kuuɗe makko ɗen. Ko ɗum woni. Mais on mo mi yi'i ɗon, mo nanndani lan aaden ibaade. Ko neɗɗo mo ɗo ko. Mi Fottu ɗum. Aw, ñande min fréquentara mo sabi jooni min miigito ɗo mi daara. Kono ko adii kon taw Dumbuya, ila mari ko aan woni. Parce que si min o maapini ala haɗa mi fini. Mi miijitike an tawi ɗum ɗo wonani lan annde quoi. Tawi ma mi haalana ma ɗum ɗo. Ko fii esiraaɓe ma. Esiraaɓe yummiraaɓe. Min fottuno un jour, mi inni ɓe, hilan faala toragol congé une semaine, mi waɗa recherche fii bonki o fella. Ayo, ijjata. Ijjata. Parce que la rien position ma min no wawi dépenser, c'est trop sur toi quand même. Tu vois, dépense no ɗuuɗi hoore ma, Allah walli, coppi walli en, piiji ko no nder ɗum. A faami? Min kadi ma mi immo mi waɗa effort am, mi walla ma min kadi ko enen. Ko miɗo yanganaade ko wonaa fii am min tun, fii men en fof. A faami? Hee, ɗum ɗo. Mi haalana ɓe ɗum de, min mi porta plainte, mi waɗa enquête men. Mi yaha mi woltaani ɗum de. Ɗum ma. Ɓe mettinani ɓe, metti ɓe moƴƴa non. Metti ɓe moƴƴa non. Metti ɓe hamji ɓe ko si ko pette yiide mi waɗi e ɓe yummiraaɓe. Ɓe sattini ka haala, wo si hara ko min felli Ijjatu, maa hara ko min inni bandi felli mo. Le jour min ma fus mi faamaali ɗum ko min ɓayna en fenani. Kono, no ndaare ko no ndaara. Kono, min e hakkille am fanɗuɗe ɗen, ɗe naɓii lan piiji woɓɓiiji ɓayna en fena. Wallahi. Ɓay nayon fenande ɓe naɓii lan. Binta. Na? Mi jonnuno jiwo numéro ma, immoojo am. Ɓe anndi o noddi. Ɗum o noddunoo lan. On hari mi sanii lan. A woni immo, wonɗo wulde. À chaque fois, kono ɓe anndi ɗo, no waawa wonde kamɓe ko ɓe woni wolirde. Hara c'est parce que ko dépensugol yonti ɗi terto. No ara kadi e laawol goo, hara an kadi a faamaali ɓe. Toɓɓere tammere nden no ara, hara ko bonki ɓe soomi. Maa hara ɓe añu jiwun ko. Mais miɗo anndi ɓen ɗon ko nene, ko ɓiɗɗo maɓɓe. Hay si tawii na ɓiɗɗo maɓɓe reedu, mais on ɗon ka ɓe jogii mo ɗon, ko ɓiɗɗo maɓɓe. Na sonndugol nayi. Piiji goo no nder ton, wonaa sifa. Goɗɗo, a golliray plan A, gollira plan B. Si A on marsaali, B on marsay. Nayinɗaa min woni min ɗo wonanɗo ɗum taw. Ɓe innay neene heɓataa hay. Kono ye yiwde ko watta ka. Ok, problème ma na okkindirgol ɗon. Non, mi faamii ma. Ɗum nani kon faala, mi miijitii e nder 24 heures. Min kadi mi miijito e nder 24 heures. Parce que ɗa anndi piiji ɗin fof, min mi hutaaki no hakkille ma ɗen. Et tu as bien fait de me signaler parce que ko ɗum woni wondigal. Mais ɗo o, accu tun mi jottina hakkille seeɗa min kadi. E nder 24 heures, je viendrai te répondre. Jooni a nodda lamarana yewton, parce que min kadi o noddanno, mi yewti. Jooni o noddete, o expliquana ma ko min yewti. Y a pas de problème. Jooni, mi nodday mo, min yewta. Si min yewti, min na kan kadi yo nodde, yewton. Après, on va voir ensemble à trois, qu'est-ce qu'il faut? Enen ɗon tato. Y a pas de problème. Hara si mi ukkike erreur na min tun. Sa ukkike erreur na an tun. Hey, nene. Ni non kadi wowle ko mi nanata fii Allah, parce que hiɗon anndi golle ko waɗɗon kon gollaaki. Hiɗon anndi ɗum ɗon. He? Kori na min, min. Na onon ko hombo, ko hombo? E kaŋŋe. Na affaire kaŋŋe on nene, onon on fiidine goɗɗo, parce que mi haalanno min yo yaw ko karmo koɓɓe. Ɓe ɗon so yoɓi ɓe waɗe parat, kono yimɓe ɗon onon ko ma bandi. Oɗon mi annda si fellaaki ko Allah tun anndi. Parce que iɗen haaluno ko fiino mayre, nano fiino wuure. Kono hikka ɗo, yo Allah wallu en. Ɗum ko mi sutiiɗo. Kori o, min kadi na mi yo. Mi haalani bandiiɓe ɓen. Jooni non, min mi maapi haa mi ronku anndude mi waɗa. Fii honɗum? O maayaali few, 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 few. Neene, onon tigi ɗiɗon anndi Ijjatu neeɓataa ara. Parce que min e moodi am men waddanii ɗum ɗon ni Ijjatu neeɓataa ara. Neene, onon on waawataa golle. Onon si goɗɗo hoororike on. Hano hoorori. Kaŋŋe helle. Nene on ɗon fiidi nenan. Sinaa non nenan. Sinaa non nenan. Mi waɗe non ko mi ko hijjatu waɗaaka. Abbo tun jooni non mi innuma ya muñño. Fii honɗum miɗo anndani hoore an ni, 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 ni ka won. Ko mo won no muusi tala hoore nden. Ko mo won no muusi tala hoore nden. O mo won no fiidi tala mi muñño. Hijjatu no faala la jatto moodi mi muñño. Eh, nene, miijite haala mon kan. Nene, miijite waɗeni hoore mon nden, miijite hoore mon nden. Abbo tun, abbo tun, eh, anndi, an kadi, an ko piikol lan tun faaleteɗaa. Abbo tun, he, goɗɗo arii ɗo. Ɓe kawta mo fiyano ko to ɓe aru ɗo hannde kadi. Parce que min mi alani on goreejo mo fenoowo. Mi on goreejo mo ɗo wela salan. Ino woni ko fenoowo, yo accu goɗɗo.